Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor torfóttu elan goijjé dé, añárar mozolum Rohingya zatir mamela ennánore dase 90 dinor bútore dase hól goríbar. Rohingyar wafisi Arkanot Bangladec sorkar jonab Tarek Rahman sarot añára Rohingya ókkolore olfo thaimor mazé dui dinor bútore Arkanor mazé wafes dibo hoiyóre éilla beca beci manúic ókkole hoói gorédde hére bútore sóiyi hóborgán onoráre zanai dibolla bóliyóre házir óiyi. Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor torfóttu elan goijjé dé, añárar mozolum Rohingya zatir mamela ennánore dase 90 dinor bútore dase hól goríbar. Aijjar hóborgán fottí uggúa Rohingya bái boinnottú hámaká fúnongán zoruli, hámaká hámaká uggúa uggúa share diba. Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor torfóttu dase 11wá dase komiti baindé, 11wá komitir mimbor loiyóre dase tará dase añárar Rohingyar crisis, yáni añárar Rohingyar mamela ennánore dase samadán goríbolla bóli 11 zonore 11wán zimma diyóre dase e Rohingyar mamela ennánore 90 dinor bútore samadán goríbolla bóli dase tará kucíc lagai diyé. Aró dase 11wá komiti baindé dé 11wá mimbor endin dase hon torfóttu hon torfóttu óiye bóli hoilé, ek nombor mare dase zibá niki Bangladecor Home Minister asé íba, dui nombor mare zaiyóre Bangladecor Foreign Minister, tarfore zaiyóre Advisor to the Ministries of Finance hoódde íbayó, tarfore zaiyóre Planning Advisor to the Ministry of Defence íbayó, tarfore zaiyóre Armed Force Division íbayó, tarfore zaiyóre Inspector General of Police, baittámma mare hoitó zaile IGP bóli hoó íbayó, tarfore zaiyóre Director General of the National Security Intelligence, íbare baittámma mare hoitó zaile NSI bóli hoiyóre dhaka za íbayó. Tarfore zaiyóre Director General of Border Guard Bangladesh, íbare baittámma mare zaiyóre hoitó zaile BGB bóli hoiyóre dhake, ei íbayó dase cámil óiye. E 11wá komiti endine dase ekzonore ekkán ekkán zimma diyóre dase añárar Rohingyar mamela ennánore zoldittú zoldi dase samadán goríbolla bóli hoiyé, 90 dinor bútore honókkán faisala loibo bóli hoiyé. Hás gorí añárar Rohingya koumottú beca beci cúkuriya gorón sá Bangladecor hókumotor uddé, yáni Bangladecor pablikore añárar dase sára diyé dé diyé, aró dase añárar hók, añárar raitore faibolla bóli dase Bangladecor hókumot, hókumot dase añárar sáñte asé dé yíanolla bóli dase beca beci cúkuriya añárar Rohingya zatir torfóttu. Mocora ibár mare añárar Rohingyar babutiyó beca beci hotá ókkol hoiyé Thailingor zibá Prime Minister asé ibár loiyóre. Aró híbe hotá yián tuli dóijje dé e Rohingya koum endin dase zór dile, hás gorí zibá zóror muúson asé, zóror muúsonor mare dase beca beci hóti ókkol ó Rohingya zati inottún. Hédinna zibá zór di ibár mare dase Rohingya koum dase 17 zon, at least 17 zon fonjotti maincé zan hárai félaiye landslide óiyore. Aró dase 3000or uore manúic displace ói giyói, yáni zaga sára boni giyói. Ennán dase report goijjé dé human right ottú. Rohingyar wafisi Arkanot Bangladec sorkar jonab Tarek Rahman sarot añára Rohingya ókkolore olfo thaimor mazé dui dinor bútore Arkanor mazé wafes dibo hoiyóre éilla beca beci manúic ókkole hoói gorédde hére bútore sóiyi hóborgán onoráre zanai dibolla bóliyóre házir óiyi. Bangladecor Home Minister Salahuddin Ahmod, Pakistanor dutabas, zibá niki Pakistanor Home Minister asé, ibár loiyóre mocora ókkol goijjé dé Rohingya ókkolore zeéne niki wafes Arkanor mazé bocóti goríbolla firai dit fare, yián loi kessú mocora ókkol goríbolla bóli hoiyóre beca beci zoruliya important hóbor. E hóborgán beggúne cúruttún céc foijjonto saiyó. Bangladecor sorkar jonab Tarek Rahman sare Bangladecor Home Minister, éilla zibá niki Salahuddin Ahmod asé, ibáre Pakistanor mazé fatáiyore ar Rohingyar mosoláre hól goríbolla bóli hoiyóre Rohingya ókkolore Arkanor mazé bocóti gorí fare dé héilla goríyore Rohingya ókkolore wafes di fare fán bóli hoiyóre zibá niki Bangladecor Salahuddin Ahmod asé, Bangladecor Home Minister, íbare Arkanor mazé éilla Arkanor dutabas zibá niki asé, hítarar loiyóre mocora ókkol goríbolla, ar Pakistanor Home Minister asé dé, Pakistanor Prodhan Montri asé dé, ítarar loiyóre bála goríyore éilla mocora ókkol goríyore Rohingyar mosibotore, Rohingyar éilla barbar zulum ókkol gorédde, iínore zulum nogoré fán, ar Rohingya ókkolore éilla ocíkar nogoré fán, Arkanor bocóti gorédde Rohingya ókkolore wafes di fare fán, Arkanor mazé bocóti gorí fare fán Rohingya ókkol sóiyi goríyore, éilla doromore goríyore, dóriyóre Bangladecór zibá niki Home Minister Salahuddin Ahmod asé, ibá Pakistanor máze zaiyóre Rohingyar musibotoré hól goríbolla buli hoiyóre, ar Rohingya ókkolor Arkanot wafes di faribólla buli hoiyóre, Rohingyar éilla musibot ókkol, bar bar Rohingyar ókkolor uore hásor uddé híyanolla buli hoiyóre fottí ezzon Arkanor máze éilla bocóti gorí fare fán, Arkanor nagorito fa fán, Arkanor nagorito ói baade yó Min Aung Hlaing e Mayanmar sorkare Rohingya ókkolore éilla ocíkar goijjé dé híyanolla buli hoiyóre, bar bar Rohingya ókkolore zulum goríyore sadde híyanolla buli hoiyóre, éilla ziín niki dhoóñr dhoóñr adalot ókkol asé duniyar máze, hítara foijjonto éilla Bangladecóttun Rohingya ókkolore Arkanot loi zaibolla buli hoiyóre, hítara foijjonto gorí no faredde híyanolla buli hoiyóre, Mayanmar sorkar zibá niki ehón bortomane Mayanmar president Min Aung Hlaing asé, ítara éilla házir gorai no faredde híyanolla buli hoiyóre, ar Bangladecóttun zeto toratori fare eto toratori, zeto toratori fare eto toratori Rohingyar somossare somadan gorí dibolla, ar Rohingyar musibotoré hól goríbolla buli hoiyóre Pakistanor máze zaiyóre éilla Bangladecór Home Minister Salahuddin Ahmode zoruri uggúa boitók goijjé. Boitók íbar máze Rohingyar babote mocora ókkol goijjé. Rohingya ókkolore zeéñtte niki olfo thaimor bútore Arkanor máze foóñsait fare, ar Arkanor máze bocóti gorit fare, cánti bafe Rohingya ókkol zeéne niki Arkanor máze azibon tákit fare. Rohingya ókkol éilla Arkani ói baade yó, Arkanor ói baade yó, Mayanmar nagorito ói baade yó, Mayanmar sorkare Rohingya ókkolore ocíkar goredde bar bar híyanolla buli hoiyóre, éilla dóromori mozbutor sáñte dóriyóre Bangladec sorkar edde ar ziín niki dhoóñr dhoóñr adalot ókkol asé, ar hítara foijjonto Rohingyar mosolaré hól goríbolla saádde, ar Rohingyar mosolaré hól gorí no faredde híyanolla buli hoiyóre Bangladecóttun dóromori mozbutor sáñte dóriyóre Mayanmar sorkarore Rohingya ókkolore wafesi dibolla hotábattir hoór. Hér bútore Rohingya ókkole ziín niki hotá ókkol hoór, híin óilde Rohingya ókkole 3 macor máze loi zaibói, 2 macor máze loi zaibói, ar kessú gorá no foribó, añárattún goríbar kessú nái, Arkanor máze loi zaibói de híyanolla eré ki gorítam, híin hoiyóre fudí mudí manúic ókkole duanor máze boi boi saá hái háiyore éilla fudín hotá ókkol hoó de híyanolla buli hoiyóre onoráre kiliyar gorí zanai didde. Honó hóboror hábosor máze, honó niusor máze, honó thaimlainor máze Rohingya ókkolor babote éilla gorí nius no leké de ki, Rohingyare 10 din baade loi zaibó, Rohingyare 1 mac baade, 3 mac baade loi zaibói goi Arkanor máze. Éilla hoiyóre ar honó ekkán niusor máze no leké. Arkanor máze Rohingyar wafesi Bangladecór sorkarottún yíano kintu no leké. Cerof leikké de 11uwa komiti bainné Rohingyalla mehénnot goríbolla buli hoiyóre sóiyi susto bisar fa fán, Rohingya ókkol Arkanor máze azadir sáñte solit fare fán, Rohingyar azadi Arkanor máze ó fán, éilla gorí hoiyóre uggúa komiti bainné. E komiti híbaye goríbo de cerof Rohingyar cántilla de, ar Rohingya ókkol Arkanor máze bocóti gorí fari fán azadir sáñte, yíanolla buli hoiyóre lekíyore diyé. Hás goríyore ziín niki guzob ókkol sóorer, híin óilde Arkanor máze loi zaibói goi olfo thaimor máze, ar hítara Arkanor máze zaibói goi. Kessú kessú manúic ókkol Arkanot zaibói goi, ar kessú kessú manúic ókkol kemfor máze tákibo. Éilla kessú guzob hóbor ókkol loiyóre beca beci manúic ókkol deula banai félaiye. Rohingyar kessú guzob hóbor loiyóre ar onorá beggín deulai no óiyo, zeilla niki matá fol no goijjó. Rohingyare aijjó honóttor máze honó ki hoói no de ki, honó sorkar de honó presidente Arkanor máze Rohingya ókkol bocóti goríbolla wafes diya zaibó fólana tarikor máze, fólana macor máze. Héen hoiyóre aij foijjonto lekíyore honó ki hóbori hábosor máze lekíyore no foóñsa. Onorá beggíne sóiyi táikko, hás goríyore onorá sóiyi hóborolla entezar ókkol gorí tákiyo. Onorá zodi ki éilla guzob hóbor ókkol foóde ói tákile ar zó manúicoré yó onorá matáre nosto gorí diba. Yíanolla e hóborgán beggíne céar goijjó, fottí zone hañsé foóñsiyore sóiyi hóborgán lattó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.